студенттер, құрметті қонақтар, құрметті көктем гүліндей әдемі қыздар. Енді мен ойлайым, бүгін біздің университетімізде ерекше бір сәт, бүгінгі университеттің мына жалынды жастары, студент жігіттеріміз, мына университеттің белсенді қыздарын құттықтап, ерекше бір концерттік бағдарлама дайындап отыр. Мен осы сіздерді осы мерекенің қарсаңында университетіміздің ректоры Тілектес Исабайұлы Есполовтың атынан құттықтаймын. Қыздар, сіздерге осы әдемі мерекеде әдемі болып жүре беріңіздер. Сіздерге тек қана денсаулық, еңбектеріңізге табыс тілейміз. Үлкен өмір жолына келе жатсыздар. Бүгінгі күні президентіміздің айтқан жақсы бір сөзі бар: елдің болашағын білімді ұрпақ айқындайды деп. Мына болашағымызға сіздер боласыздар. Бәсекеге қабілетті заманда үш тілді меңгеру, өздеріңіз білесіздер, бүгінгіні заман алдына үлкен ағымдар, үлкен талаптар қойып отыр. Сондықтан біз сол президентіміз дайындап берген сара жолда үлкен әлеуетті қызметтер жасауға міндеттіміз. Сондықтан құрметті мына біздің жалынды жас жігіттеріміз, сіздерге мына бүгінгі бізге дайындап отқан әсемі бір концерттік бағдарламаларыңызды келіп отырсыздар шашу ретінде, сіздерге үлкен алғыс айтамыз. Және сіздермен бірге бұл жай ғана концерт емес, осы Алматы қаласының бір жалынды жүректі өнер адамдары, жастарды шақырып отыр екенсіздер. Келіп отырған қонақтар, сіздерге де үлкен рахмет. Тек қана не айтамыз, университетімізге қош келдіңіздер, іске сәт, мереке құтты болсын.